Dumi, mabali namin. Pampanunod at tinakitak apost iti FB. Agpaiso nga tayo dyan. Ano tinakita? Di la kay ngagtawanan iti nasurok at lugasaut. Anya? Si Bibiag pa eh? Uy, kaya la ka nung timatay. Ngam di mo la matayan. Igagara na kanupayan ti sana mangan. Ngam saan lat na kanu matamatay. Imposible da itan. Talaga ka imposible. Ngam, posible. Imbag man, makabangon pa lang. Saan? Tapos siguro ni tinakita kat nakasanggir iti headboard ti kama asubsuban da. Kan nakaidamot ijay may kadwa retrato na. Kat, ayya. Apay? Makaalyaw titsura na. Takaslamot urog na ipaidalatan. Nakutang? Uy, rorog laptan titsura na. Kudil salat ng balko ti tintiro abaginan. Ay, nakabutbut ang ngarod at talaga. Uy nga rod. No siyak. Puwera mapasamak. Tsak kayat yagbyag itinapaot. Anya? Mayat yagbyag itinapaot no napigsalat ta ti tao. Ngam nagkamawan, kasi di nakaidalatan, sana yun. Di mo kun na. Ang mga napaot mo tibiyag mo. Ang mga naabutang mo tikas jay nga edad. Suspira mapasamak ko naklang aroday. Saan ko ma? Mayat ti agbyag, no? Nasa nun atlat ta ti tao. Posible nga ta dyan nakitam. Agpaiso nga ta akadagito'y apanawon kat agdapay la agbyag itikas jay akapaot. Posible. Nga mas dayto iti posible. Madurog tana. Dahil niya akong mga widan ti pa nakaturturog ka. Sige, maturog ng harudan, dong. Dong, kumapkapsutan ni hapong iskaw. Ang mga nanyat mapasamak na ni ti puderta. Ngun nga ron. Kasanungatan. Naabutan ini iti lockdown ni tinagbugsutan. At ni, nasurukan na 2 taon na dito. Hindi man la kinamusta dahin santok mon. Nga rod. Ang mga napagarupan damutan anak COVID kat natayan. Sos, adayo kumamat a panunutan dati kastaa. Kakaiso na apuro sa di nagsaksakit. Wanan niya, nakapsut lang amen. Gapot kinalakainan. Siyempre, agkapsutain. Ayun, manutawan nandong. Agnain titunan no may abulan. Kasumday ta. Ang mga nudanunan na pa'y ti edad asang agasaw. Saan ta amay baga? Nya po Diyos lang ti makaibaga no kaano amay pulang ti impabulod na abiyag. Unmat kit di ah. Pasensyakan dungaw. Unay day. Dungo pa'y ti awag mo kanya kon. Apay ngagpaspasin siya ka. Gaputasikan ti maturturan kanya apong ko. Naimbagla ko maano, nasalon at pailaan. Labsan ti agsaw kat adan iti ngarab ti tanam. Maasyanak unay kan apong isko. Siguro, awan mayat ang mga sikasukan kwanan og subli di naggapuan na. Mabainak la kumaamay baga. Agpay sulakit di dayta. Anya? Ang mga no dayta pay kit di tiga po na apimanaw iji sigod a lugar may. Ang mga no awan mayat, ang mga sikaso kinkwana. Talagan sa ada kayo, unti akin responsibilidad iti dadya alakay, Rusa. Anya pa'y ngay.
Anya ayate ko na ni Dumeng. Awan mo, maawatak nanang. Awan maaramidan na, takasla iso nga rodan tinagkamangan ni Apong Isko. Kasla pa'y kitde dabain na kanyak, Sa bagay, maawata ka unta ko nam. Pampanunutan na lakit diti makunami mag. Nila unay tatangyaw. Kasta nga rod, awan mo't maaramidan na. Tasaan mo ta mabalin apapanawan me. Ay katuan mo't di kay lakit makonsensyan. Kanyarat mapasamak kan kwanan no papanawan me. Kat marigatan pa'y na magna. Nakakasimot nga payson. Alakat anusan yun Nagasat kayo ang mga ase, takaasyan na kayo magnya Apo Diyos. Omeng! Omeng! Ay, matay ako. Saan kayo pa'y amatay, Apong? Apay akas tati ko na. Ada ka di mangigawid kanya. Apong? Awanan day di andang ko ang mga ayat kanya. Ay, piman, yandang ko. Yak manla na pagbado, iti kimula. Oray, iti kaodyan lakumaguntaway na. Agsukat, iti bado na. Samot isasamot na. Ayan maun. Ayan jay tao ditoy. Sapsapulan na kidin to tatakla dito. Apay ti kama na. Ne, awan kamat makita ka na. Naglukon day jaya makisarsarita kanya. Ason sakit day. Ay, awan makita ko. Awan makita kun kunana. Kasan nga na makita na nagkidamot tayo. Ay, Apong! Agmulagat kayo, tapno makita na. Awan! Agkidamakaw. Baliktad. Agmulagat ng kunana nagkidamag. Ada ka kayam di tao sang. Wala pong. Bambantayan kayo. Nagloko kan. Katno, kamkamatan ka itay. Napanam aya. Isa anak mo tapi mampanaw dito Apong. Ang mga nagtagtaga-inap kayo. Uwan nga ta. Ang mga tay. Karkarmak ti kinamkamat kao. Maturugak manaan. Agkabaw sapay kit din, Apo. Anya ngay nga raw, no da kayong tinagkamangan di adayumot basitan nga apong ni Dumeng. Ano sa inyo Wen nga rod tatang. Noon niya kat tinakalaglagipan na ng birokin ni Duming Isupay tinagkamangan na ita. Tadinan kabailan ti agbiag ngagmaymay sa. Hadalakit gapuna. Awan mo't mapanunot ka makagapo no bilang. Nungay awan makaanos sa mga iwan kenkwana. Apangan no uyungan damay. Isu api manaw iji lugar da ket sinapul na ni Dumeng. Mun nga taa. Ngamti pagsidawak.
Nasurutan na ni Duming dito'y nagbugsutan. Idinto ta adda kabaw nan. At dalagi din ang iturong kenkwana ditoy. Kasta ti atap ko tantang. Asino nga ta? Dayta, tiduktalam. Ang malah, uray man no agyan kada kayo agingkat ipulang nan tibiyag na iti apo. Agbiag ko mga rod agingkat agtawan iti siya nga gasot. Anya? Asus, mano atawon ti panagananos min ngay nga gaw-awir kin ni Bibi lakay. Ay, ano sa niyo? Uray kat masigurado nga danto sa nga gasot aribo a pisos yun ukwan. May bingayan da kaming tumot nga tanya, anak kao. Ha? Ngem no di mo maanusan, gaputan ni Duming takin apong. Manusan mi nga tamot ka na nangyaw. Uray pa itulod monton kini Duming ije balay. No, saan mo't amanusan ni Duming Ala, saan mo't anain kalintigan ada kayo ti mga awiran tatang? Ni Duming, da kami kin ni Duming, tirumbang amang kita kin ni apong na. Mangan kayo na apong. Nanganak kon aya. Saan pa'y nga rod? Isa mangan kayon. At ti ka ninyo. Subuan kayo. Anya, subuan na. Si kaaya ni andang kaw. Siyak ni Rosa nga asawa ni Dumeng. Nga apo ko yo, iti daydi ka anak kanyo anatay kano, iti bisen. Si katay natay iti biseng? Al-alyaan na kaon. Saan apong? Siyak ti asawa ti apo ko yo, iti ka anak kanyo, anatay iti bisen. Uwan man langan. Natayak gaya man iti biseng. Ay, isan kayo pa'y anatay apong? Ngala, subuan kayo apong Ay, saan? Nga. Mangan aya ti adan dito'y langit. Langit? Nataytan iti biseng apaw. At datan dito'y langit, saan aya? Saan tayo pa'y anatay apong? Si bibiyag tayo. Naimas tu pa ti linutok asidayo. Lukluk wanak mag. Naisaan apong? Ay napo. Anos lati dinilpas nga anos ng kastuyan. Lukluk wanak. Kunam iti anatayak iti biseng. Ita, ibagamanan asibibiyagak. Kaya't mo, tagpakamataya. Ay, natiliwan. Ay, pukingan. Agin kakabaw samot na ito alakay. Ayan na tinatilew. Ayan na. Ay kwa. Ay di ito man bunche ka pinaksiw ko si Dan tayo. At dapay padpadaw kas kadaigat. Karayan, abuntok na, apong. Ay, bayag mon, apaw. Salot ka. Nanti ka na kat mabisinak na yan. Ikaw Bigotan lak matag. Kagawad Duming to'y kasla agar-ari ka pa masabat ko. Di amukat, agrayuma iso asan ama kapag na.
Adetan. Nay, apong iskaw. Imbag man ta pinalubusan na kayo ni Kagawad Arimwar. Papanan niyo? Ijay langit. Nasa anak sapay matlagayam ka na tay. Anya? Ay sus, magkabaw ka talaga. Babasulag dagiti tao. Saan da kayat mataya? Matayak kuman. Apong, awan mo't kat ti mangidawdawat iti ipapatay ti may saan na saya at atao. Nasaya atak atao aya. Wan mat apong. Mala, agsubli kayo ni Ijay Balay da Kagawad Duming. Tama nga no mayaw, awan kayo laeng. Isuro man kit diti dalan nga agturong iti langit. Tapno sa anak amayaw awan. Ha? Amom ti dalan amapan iti langit. Ay, amo ka apong. Saan tayo abasta makapan ijay langit? Narigat ti sumrek ijay langit, apong. Nay, apay ngay. Ada ka di gwardya iti ruangan ti langit. Amang paret ka dagiti sumrak. Asino dagita amang iparpare? Ay, kwa, apong. Awan mangiparparit. Ay, sus, hindi day tuyot. Salot ka. Aglisi ka iti pagnaak. Agtarusa ko ni langit. Apong, itulod kayo ni Jay. Ay manjak. Sa anak nga isungsung iti impernaw. Ditakan. Hala, malikodan. Ay, apong! Mayaw awan kayo! Agsubli kayo! Ala, apay pinalubusan Marimwar, nom. Tapno makaliwaksay ko na ngam nay. Di mo't sa sumangputan. Amom lang nga rod nga agkabawon. Amo na pa'y nga rod ipagawitan na. Kasalungatan. Malaman. Sa bagay, si kamot yung kinapong. Sa pulom Wan, agsawarak diti barangay. Andala di taday jay. Sa paila kumaa. Nung ay diretso nagnag na ati nagsarsardang kan timal talyaw kat nakaadayon. Kasalungatan agpaiso no nakaadayon. Ay, basol mo, Domeng. Konsensyanak mo ten. Sige, tenlakpay kita ni Tano Dugok. Tayo ti kadwak. Mga anak ko ma. Ngam saanan tapno mataya ko. Ay na, di sa unti kasta aapong. No di kayo tumot ngamin agawe, dito'y kay latasangot isturan. Di ibagantong dagiti tao, anatay kayo iti bisen. Thank you, tulatan Ay sos, kababain day ta nga ipapatay. Anya nga ron tinadayaw nga ipapatay. Ibagaman. No kaya tiyaw, itulod kayo iti lamayan. Adalatay aya. Syakla ko man. Makapaapal na kita. Ay sos, mas daawak. Itala makakita akiti tao nga umapal ang matay. Ay, anyat kinunayo, ama. Ay, apong, umapal kayo itinatay? Kaya tiyumot ng timatay? Unang ka. Tadi ka makawawat iti saaw. Ay, apong, kwa. Ayan tinatay. Mapantaman nga rod iti ayan na. Bareng mayat, amakisinnukatak kinkwana. Aniya? O sige, itulod kayo nga rin di lamayan, apong.
Manun arabi asa na si Mang Pert ni Ama Isko di ayan darusa lakay. Un nga raod. At daladitan nga gwarang-warang. Uray agan ano dagiti mangibaga nga agawi din. Ket saan da mapaawid. Nakibarkada pa'y ket kadagi jes tambay a senior citizen na. Ay, Pimpindain da na pagistambayan dagiti lamayan sika. Agpaiso nga rod jay sayang gosang may papaniti bonggoy tilalakay kada babakay. Ay, grupo da. Aya, imaduda nga raw. No may salat katungtungtung na, idinauding ipapan ko padagsirip di lamayan. Nanayunan dan. Ah, Inkanto sumirip Tapno makitam ti ibagbagak. Ha? hindi. Anyamot na niya Apong Isko. Don, di mo kadwa ni Apong? Awan, saan ko latta amayawid? Mayat titimpuyog na kadagijay kabarkada na alalakay kan babakit. Anya? Kasano nga ro don? Sa penadlaw ko nga imrusan. Takasano, saan da ka no amangmangan? Anya? Amin da? Un, di mo't sigod na tabatsang ni bakit bulaw. Wan mahit. Tauray lagyug-yug jay lokmag na nawag na. Nakita kiti kalman, imperson jay lukmag na. Sa umot nga impes. Kimri iton ta kimutong nga rodan. Agpapadan na giti asinyor nga agdudurkong. Agkakapsog da nga rodan. Un, tagpapada da kanumat asana makipangan kadagiti maiwara sa makan. Ultimo kape wano biskwit kano ang maiwaras kat saan da nga awatan. Kasano nga rodan no di mo lata mayawid ni Apong Isko? Kwa, ang mga no sikat yung makaalukoy kinkwa na tapno mayawid ta. Anya? Kadwa ka kuma. Di agsublita nga ro iti lamayan. Wana, masapol ang mayawid tan niya Apong Iskaw. Taamangan no matay idibisin ni Jayang. Makabugbugso na kon, kakadwa. Ay, sika nga iskaw. Awam maun, maudi ka man ng iskaw. Palan ka, kakadistra. Imbang-baikin ka, kabugso ka. Matay ako. Inton alas 3 no parbangon. Thank you, Lord. Matay ako lagan. Sapay papakapalan ng Bible. Maudi akadimanan amatay. Apay ngay. Apong Iskaw, nagsubliak na talaga ayawid kayon. Apong, agawid na yun. Matay ako inton alas 3. Rosa, anak mapaspasamat ito yung senyoris. Matay ako. Saan ako ayawit? Hulog kami amatay. Anya? Bugso matay. May lobang. Welcome, patay. Apong! Apong Iskaw, saan kayo pa yamatay? Saan?
Natagtag inap kumatan niya akong isko. Ado na kaya mga umapapal amatay. Doming, mabali namin. Sinayang dati masakbayan da, Rosa. Masino? Dagiti man na-involve iti hazing. Dagitay ng kabkabil iti may nga estudyante kat napatay da. Kali na pa ya. San aya nga dalintag maipapan iti hazing? Well, naipasa da taga po karag iti nagsasaruno iti anatay ka po iti hazing. Apakiramanan ti may sang estudyante iti PMA. Anya lakit din. Sa nabali pinarigat dalata ko man. Ngam tinatay iti PMan. Nataljapak day ta anyos iti TV, di na minsan arami eh. Isayang kat graduating pa yan ang iti daduman sa. Anyalat kun kuna dagiti nagannakan. Siyempre, nasakit tinakam da. Saan dalang arudan ang makagraduar, mabalod da pa. Apay ngamin nga adda kasta ah. Naiparit nga rudan. Ngam amok pa yan, tadda man rin. Napasama ka kasta. Kaasimad da niya agnagan iti matmatsa da niya. Magladingit mo't tanday ta. Pagad adalam ti anak mo. Sa kalpasan na, kasta lang ti pagbanagan na. Wala. Naimbag at tanatiliw damot langid ah. Tano saan? Kasanon? Di pa'y kat ad-adda akaasin tay biktima. Nang runa no saan da kuman anasarakan ti na ikali abangkay na. Nyamat na kita ng barangay officials. Naruam damutan asaan nga agduty taddaak. Sa bagay, dandanin eleksyon ti barangay kan SK. Inton Oktubre daytan. Bila mamin anong aglabas ti aldaw. Makita man no sino kadakwada ti makasubli kas kagawad. Maangay ti General Assembly meeting inton Abril. Makita man na niya ti may report da. Saan karong ibagbaga ni tata ang report amin ang kagawad. Kita man nadandan to. Kanadan to may report da. Di tanti pagkaarisita nagti may parbang kan saan ang mabutusan. Ay sakit sa sarunong disayap ko. Isang gear ko man kitli. Dito itugaw ni tatang. Agsurat ako man. Timayab manante ay diyak. Itayat na dim nga disturbo. Ay, Anya tigatangan niyo, ikit sufeng. Gumatangak man iti pasar ti 20 pesos sa mantika banday. Nalipatak mo't ngamin tigim matang, idinapan kami nakitsenda kan rusa. Iso aya. Sige, mabit lang, takargak tay buti ti round post. Ay, apoy, prito ngamin katay bangos apagsagpaw ko iti inabraw. Sige, mabit lang, ikit. Masatutak lang ngamin nga umalati iti anda rusa. Wisit Ay. ka, lalaki! Day, Ha? Wisit ka mo, babae! Wisit sirbay! apos. Anya dagijayan banday? Ay, di agasawa dita, ha?
Daitong kaniitang. Anya. Ay, unay dat. Agap apa naman ay. Kunya ro, ay na. Ay, kabilo na sa matan. Ay, apaw. Kasada, Auntie Sufeng. Agurigor ti aldaw, asaan da nga agapa. Maditi kasta, makapamala si Tibiyag. Nay, di na pa lagsarday. Dayjay, Auntie Sufeng. Ay, Pimanawan ni Itang. Mapan ka no agdarom, ija barangay. addaman parikot ni Gusteng ditan no kasta. Ay, jakman amo, taka na yun da nga agapa. Ngam, nakaaduda mo't iti anakan. Naadi-adi pa ya. Unay daytan. At dapat jay agsinatan. Kunada, pagamuan, maurnos da. Hanay, dongo, kastantuman na natin nawag da. Ne. Kasla da kasta nagabang idi di sirok mi Anya? Itimtim og pa idi di lalaki, di bakit na. Isuhaya ante. Ay, won banay. Goodbye, honey. Love you. Kunanan to, no kabigatan na. Chup-chup, mama. Kunanan tumanang nagpadpada. Nung mapanagtrabaho di lalaki. Anyan? Pinapanaw di gustingin na ta makapamalas. Anyan? Kat, adagayam kasta talaga. Ada. Kasta magtagita karuba miya. Ngam kalpasan ti mano abulan. Makitam to lang na masikog mananitang. Anya. Ante. Dua tawanan na napaliw ko dayta. Wano. Kasta na aginaw ng itang. Amok pa yan. Makapadada ulit ti aldaw ti kasta nga aramid da. Ay, lakit di At dapay ka di kaluklukat ko ti istor ko ha. At dayta tatumayabay na planggana kas kada kalubti ka si Rula. Uno kaldero. Ireklamok nila kay ko kagawad duming. Apay, anyat inaramid nila kay Mao Itang. Awan sir-serbi na nga asawa. Apaan nak no sumangpat. Sinipat nakpay. Oh, itaamtikan ni kidapingping ko. Nagloko mo't tinda dyan nga itong. Agsina kamin kagawad duming. Anya, ay, amangan no, makmaklat ka lang. Narigat ti kasta. Busta nagadunsan ti anak yaw. Kagudwa dosina pa ilaang mat kagawad. Anya, Agudwa kami Talo kanya, talo mat kinkwana. ha? Basta pilyak dagiti karuprupak. Tabagi na mat dagiti karuprupa na. Sus, ala, orahin tayo, noon niya ti kuno ni Chairman. Payaban na kayo to. Wan, talaga makisinaw kung kinkwana. Saan ako na makaanos? Abusta na akaun iti payud na. Anya, Wan kagawad duming. Day tati may saadyak maanusan kinkwana. pagdigusang may inal daw Uray pay nga ta inuras. Isong nga iso ti payud na. Talaga adya akon maanusan. Isong agsina kamin. nagore ka. Anya day ta kagawad. No sa anak ngagbid do, may katlo na ito yan na pinanggap yung tagsina. Wan kagawad. Saan anatultuloy takas masikugak matan. Anya, Alangan mat apanawan na ti putot na. Naglaingan. nakainem kayon kunam. Wan kagawad. Talagang agsina kami itankin itong. Ay, salbag. Inura yo pala nga kasta kaano ti anak yaw, sa kay mapanunot ti agsina. Kanayon ka nung matakastadom. Tunggal agapa da, kalpasan ti dua wenno talo abulan, takkel manan ti tiyan ni Itang. Kaya't na asawain, tunggal lagi inaw, kasjay na. Win nga ta, Anya mo tanti kasta. kasday nga tamat no aginaw dom. Anya, Kasano nga tamat no siyak ti aginaw?
Ang mga no kanayon kamat nga apaan, wano kanayon tanga agapa. Ha? Ay, tsaka mo Pada sa man, ginaw. Nukas pagarikan, maanusan nga ta. Anusak Agam saan samot mapasamak ti kasta, dear, dungo. Ay, unay daytan. Dir kada dungon. Uwan man. Anya nga tano, aginaw kamutan ngagpaisaw. Kayat mo. Uwan Di lalaingam Anya? Di tamot lang amin laing mo amaturong wano agtugtuglab. Ah? San ka ngagmulagat tapod no timbagak? Malagit nin. Maturog tantan. Ay, baka turturog akon. Awa na? Asyak. Sakit masapak ang mapanin barangay hall no bigat. Tahiringan mi nagiti lovers in quarrel. Apay, anya ka diti parikot yung agasawa. Tainal daw kayo nga agapa, hada kayo itong, ken itang. Nagpintas pa iti panagtumpong tinakan yung kanayon kakitin nga agapa. Deta ngamin alalaki, Chairman. Dak magustuhan ti payod na. What? Mas dawak iti na ito babae, Chairman. Inaldawak mo't ngagdigos. Ang umdaslatan a pangapaan na kanya. Pudno man. Katidakis na. Uraan niya nga oras na mabalin. Pagdigusan na. Anya? Wen, Chairman. Uray itong nga trabiya. Mapan ka agdigos, kunana. Nagmadi ka notipayon ko. Agbayso aya itang? Wan, Chairman. Unay ta pagdigusan mo itong arab-rabi. Dak nga rin magustuhan ti payod na, Chairman. Maruruso ka. Na? Makaduldulo ka. Awan mo ten pambar, Chairman. Agsabulak mo titusto. Awan makunamon. Agam saan ko nga mo, no anya pailat kayat na. Akat no sa anak nga agtungpal iti kayat na. Awanan, dinan kayat ti aggaraw, di na kayat ti agluto, kendaddo mapay nga aramid ti may sangag tagibalay. Kat sikat di mga ramid. Isoter aramid at Chairman. Angam no maminsan, yakon maaramid amin ata, mabanugak matijay talon. Mabisinak pa yun. Angam no sumangputak. Awan pailat na luto, nakailadlatan. Madmading nga rin tiriknak. Agsasadutak. Agsasadot ka, wino talaga mo't asadot ka. Saan mo ta, Chairman? Nagagutak mo. Uray kuma, no di nakbugbog ka, no apaan, Chairman? Kasano, asaan ka nga apaan? Di mo mat-aramidan ti papaaramid ko. Kat sigaman mo ti pagdigusan da nga uray, kastaunay ti bannog na, Chairman. Ala. Gusto na itan. Urnusin nyo di bagbagiyo ka di. Chairman. Agawit ako man, itang my loves. Alakat, wanan itong my dear. Unay, nagkana sa'yo. Sige, Chairman, mapan kami payawin. Chairman, mabalin ka diti ag-request? Anya reta kanta. Anya reta. No bilang, in case, mabalin da kayan to ti agninong iti bunyag? What? Ay, salbag ni ayat. Kastada ka no, Gustay. No kasta, aginaw ni itang. Siguro Isumot lang at ako na ano mabalin agnino nga kano iti bunya gaya po. Isuday nalabit nga aginaw ni Itang, ito ka na yung ti apada. Kagura na tayo, nilakay na. Salbag ni ayat. Kasta, lang di parikot na. Distorbon na pala na tao. Ano sa maa, Apo, outstanding.
Trabahom day takas ama ti barangay. Ay, just kikid day. Awan pa'y no kadagiti ka barangayan, mate. Ano usaham ta kinayat mo matikas ta? Di ka kadagreklamo. Ha? Maminsan pa'y nga gapad na ta pag timuga kidan. Ay, di mo aramidan day tagustay. Sikat ti madaksan. Ay, langgong da nga raw. Masurunak launay. Agasim, nagmayat kid din tinapungol da ni dirumwarde ti barangay hon. Ay, anya nga raw. Namimbagan da dyan ti agap-apa da. Apay, umapal ka. Amo ka, umapal ka man na nitikin na sweet da. Sweet, saan ba ta? Anyang umapal ka dyan? Agtal na ka man, gustay. Am-amo ka, namuktistal mo. Alaman nga ron, sweetheart, kisman nga ron. Hey! Kisam ta si Kom. Ne, ditang, adda ka? Ay, uwan mat nana suping. Saan mata nagbaliw tila nga? Wan, amok, lumukluk magkamat basa. Ugali anana. Ta sa anak mat ngamin amaritritor iti trabaho. Ta nagagat mat ni itong ko. Ay, wan, amok mat kat anagagat ni itong mo. Nagpapanagaramin iti tao. Ay, nana. Ay, pasensyakan ati la ibang pagakon ngamnay. Naadi-adi ti anak yun balasang kaw. Nakagudado na kayon sa payay. Ay, ikwa. Uwan nana. Inam kan 3/4. Anya. Uwan nana suping. Ngamin, aginawan. +1 man gaya man. Ay, kunakon kahit. Saan agagangay deta pa naglumagmaw? Saan mat nga taaboy day takat? Uwan nana. Awan mat nga tatidakas na. No, masikugak man eh. Ay, iwan. Amok mat ngamin adamot asawam. Apay maan ano aya. Tidakas na. No, aksikug ka nga awan asawam. Mabalin mo't gayam tikas jay, Dom. Okay. Nga uray laagsi na kayon iti kinagrabe ti Riri yung agasawa no aginaw ti babae. Pudno, aginaw gayam ni Itang. Kat ni Itong ti paginawan na. Amok pa yun kadag dyan nga agasawa. Confirm, Dom. Aginaw ni Itang. Agtalubulan ka nung tininawan na. Madimot ati kasta. Mangiramraman da iti tao. Agasam nga, aperhuisyo nga naramid da. Namin ano da anay barangay, gapo iti apada. Nga oray rabrabi mapan da tao iti ayam da. Bun nga ron. Ngam ko na ni tatang, maminsan pa saan miidan ngay kaskasaw. Aya. Makaumadan. Nga oray siguro aggubat dan, saan kami nga marayat. Manak, may tuloy ko matlangan ti sursuratag. Awan ni Rosa tay malati iti andananang. Agawid to no lans. Ano? Sa dino tinagsarde nga kitayan dito istorya. Nan. Dom! Ha? Umay ka man, Pete! Sos, ti mayab manan. Apay Rosa? Mapan gaganawa ka daitang kanitong. Apay? Agkin kinamat na. At daigam ni Itang abadang. Anya? Mangayab ka kadagiti tanod. Ang mga no pagbalin ni Itang abopis ni Itong no makamatan na. Ada ka ni tatang ijay. Kaduam ka no. Ang mga no ag-high blood manan. Ay, saan ka ngaglingat kin tiyan man gusteng? Ay,
Salbang ibatanak man ikaw. Saan ka ngaglingid kanya? Ang mga no siya kimatagbat ni Itang. Ay, pangasima, Chairman. Pagbalinan na kabupis ni Itang. Kana yung lata na kastoy. Oh, Itang. Manubulan sa pay lajay tagibay. Ay, aginaw ka man ay. Ay, ikuha, Chairman. Ay, basta. Tagbatag na ita, babaero. Kanya. O, Chairman. Naduktalag na the chicks na. Ay, sana po no rin tayo Itang, my love. Kato kasinsin ko ni Charmaine. Kasinsinukit ko lang kit niya. Kanya kayo aya. Kasta kayo lata na kanayon. Apa kayo nga apa. Ngam umadadumot ka na kayo. Wan, ngam iti da ito'y agundaway. Pagbali nag-abupis ti sinalbag di tatao, Chairman. Chairman. Kasta. Wan, Chairman. Okay. Aday ta nila kay mo. Nawaya ka namang tagtagbat kinkwa na tabuyaan da ka. Ha? Saan da kalapdan, Chairman? Kitno isot pakaragsakam. San ka day? Ala, banatamitan. Ay, Chairman, saan ka di Hala nita, kanya pa natulurayam. Tagtagbate mo nila kay mo, salbag kayaw. Saan, Chairman? Ay, ayatag ni itong ko. Salbag na yat, matlagayam. Nay. Ay. Salbag ni ayat ako na ni Tatang. Ay, anyamot na niya. Tagtagainap ka. Domi, mabali namin. Ay, nagusteng. Apay, Ay, kaslad na kabutang mo. nakiktutak. Taadaan niniwan alimabas iti nakalokot atawa iti batok ti lababaw. Anya? Tay batak pa'y nga ron tay baso asap-sapo nagkapot kiktot kon. Iso nga imaya kadagos hindi ti kwarto. Nakita mo nga niniwan ko nam. Wan. Ay na, mabuti nga kon. Anya? Ang niniwan uli, kabuting mo. Na, unamlan na turod kamot. Ang niniwan na rin jay. Ngam no kabuting mo, di... Intun bigatan nga ituloy mo ti aginaw. Ay, ngam narigrigat nga minti aginaw inton bigatan. Uray tulungan kanton. Uno sakto pa in. Milagron na aginaw kakit din. Niya mo day dako namon. Kaslasanak mo't pulos na ginawain. Anya ka na... Ay, makaturturo ka kami ng kahit yan. Ngam nakalukat di tawa iti batog ti lababo lakay. Ang mga nusirkendatan dagiti agtatakaw. Saan mo't nga ta? Awan mo't tinda kita sigur nga agtatakaw dito barangay tayo. Sige, makamok ano sirkendat at pugot. Ano pugot ka di nakitak. Maturog tagarudan. Bugod. Di lamon ni Sufing. Asubsumgarak mo ten. Yak lang amin imbagbagaking kuana. Nga da nagparit na kanya kita'y sumibngat. Iso nga tati akin aniniwan iti nakita ni Sufing. Pilidik langan di maturog. Nakalukat kano di tawa iti batok ti lababaw. Kasano ngagpayson, no da sumbrek ngagtatakaw. Ay, mangrusak, tainak irikap gitawa. Ay, narigat ang gustilo. At ka no makikita ni Nanang, adi na amuno tao, wano anya iji arubayan da no iti rabi idom. Nakakita ka no pa iti anniniwan iti na minsan arabi Anya. No saan at tao, anya nga raod? Di na nga rod mo. Iso ako nak, ang mga napugot. Anda ayamat para sa amaawagan ni Tipugot.
No tao ang mabirngasan iti pugot, mamati akpay nga da. Ay, saan arabrabak ti bagbangak, tumeng? Mamati kijay baga ni nanang. Kas ita, rabi imanen, ang mga nadamanan agpakita kini nanang. Anya, Anya nga tano makipagtanod ka ita arabi Kat agwanawan kayo ija ayan da nanang. itapay ta nakaida akon. Awan na itapupugot dita. Ay, Sige nukas tati ko nam. Hala, maturog ta nga ruda. nagbiit ang nakaturog ni Rosa. Nabannog lakit niya naglaba. Ay, diyak malipatan ti inistorya na kanya kitay. Nagdakan usan nga amo aparswa nga umar-arubayan ijayan nakatugangak. Nukas ti arabi Amang nagtatakaw mo't dahi jay. Anya ta, no mapanak agpaliiw ijay. Ni, rabiin, ada pala umawag. Limot tatang. Hello tatang. Upay bawag kayo. Ay, Maturog kan sa amot tindumeng. medyo. Apay ka day? Ay, saan na baling aruden? Saklangan ti makam mo. Itan niya tatang. Anda ka di problema yo? Yay bagbaga ni nanang yu apugot si Imagman. Anya? Sige, maturog ka lang taditan. Bye. Inidok na matay. Ay. Nagsim ka na. Ay. Maturog ako. Ay. Sa paik tulangan ti mapan. Di balayin tayo ito. Pikat. Ay. Ay. Oh, tulungan na ka ni tatang agdalos da talikod ti balay. Uy, kasla di ka mamahati. Mas daawak nga rod. Sigod nga ibagbaga naman ang dantalangan iti mang dalos dita ta nagsamak-una yan. Un nga ron. Kan ada idi amak ni tatang ada tatimang dalos dita. Gapu iti nagdinamag idi. Nganda kano marmar na. Wano di katatawan itayan ti buntong. Awan bubot nga ni tatang kadagitan, dom. Pilosopo ni tatang itan. Un nga ron. Makunak nga agin tuturud. Ngam disidido man. Da kami kanulatan ti agdalos di talikod. So makamo kayo. Ngam aganad kayo. Mga numasalaw yo ta ibagbagada amarmar na dita. Kunaklan makikap-kape pa ilang ni tatang nyo dito balayaw. Nakaunaw namot gaya man anapan kundi uma di talikodan ti balayaw. Wen nanang, karurwarmat ni Domeng. Imay na inala dagitay inasa na apagtabas. Ay, no apay nga minabinaybayan nyo nagkasamakan dita Manipod mo't ngamin idi nagpandemic. Saan kun ana asikaso tinagmulmula kat nabaybayan mo't ten. Napinta sa pagmulaan itinatnatang no magaikan dita. Nadamag mo ti daga di talikod ti balayo Iso napintas tinapanunot yo.
tatang dito eh. Di nakngatan na oray kat nagawid ay. Saklat ang tagdalos dito. Nagsamot-mot ka dito. Nadagpos na ito panaw. Nagpagnapag na nga tani tatang dito. Ituloy ko niyang patpat. Magdaabot dita. Apay na itang abot. Awan mati... Matinaka ko! Nakaidaak iti karuutan. Bubangon ako. Sabi no tayan ka. Naglawat ti kasla napukisan a karuutan. Naglawa na plaza. Nay, ang nagayam dakkel a balay ijay. Kasla palasyo. Mapanak ijay. Barang no dama pa na pagdamagan no anya lugar na ito. Agya manak ta sinurot nak dito'y duming. Anya lugar dito tatang? Kasano nakadanon kayo dito? Katsika, kasano nakadanon kamot dito'y? Isubsubli umot kanyak ti saludsud ko. Diya ka mo no kasano ti kadak dito'y. Sika, amam no kasano nakagdeng ka dito'y? Diyak nga ron, amo no kasano. Mitlagayam. Malagip kong. Oh. Adda nakatinagak nga abot. Di mo't la sumangpatan ni Gusteng. Di da pala katanalpas ay at aramidan da itilikot ti balay da rusa. Ay, mapanak man la ijayan. Itugot ko tilinutok a pangaldawan mi kong Nanang! Ah. Umayak man! Ni Rosa mo't data. Ay, sobrang kalatan. Nanang! Umayak ko may jabalay yaw ngam ni. Si kamot ti may dito yan. Unak na dadaduming kantatang dito. Awan dan samay. Ay talaga nga awanda dito'y Di mo't agdaldalos da ijalikodan ti balayaw. Wan, ngamawan da matinjayon. Tidakas na, jak mo't makontak ti cellphone dan. Anya, napananda nga ay. Jak makontak ida, nanang. Ayan da nga rudan. Matanagan ako, nanang. Ang mga nadadakas na napagtangdan. Hapo, awan mo't nga ta. Ang mga nadala na pananda. Dakas tagparparik na kanyak. Ti man la pampanunote mon, Rosa. Bayam, sumangput dan tumatlaan. Ang mga nadala na pananda ko nakmanan. Nakaturog ka kanya ka mo. Kabakiran mo tayan kaon. Ngapay ngay? Kasano ang nakadano nak dito ikat? Agsarsarita kami kan Domeng. Ayan nga ta ni Domeng. Domeng! Domeng! Nakalangugan di pukaw ko. Nindi anyira nga nabaab. Nagduduma boses. Awan maawatak. Ha! Ikan ti apag kung ditakalata nagparang ikisangok. Agayam ta, Kustiro. Makapagsauka akas la tao. Amamunak. Awan. Sumalpakan bukot ko. Taipasyar ka dito'y lobo. Lubong mikunam. No kastaak. Ay adda kiti sa bali alubong.
Awan, ado kami dito'y lubong iti unag tiraga. Dito'y amazing world. Kaskastaaw. Adda lubong iti unag tidaga. Ada, man nakabalente na Marso. Oray anya, mabalin na apaadaan. Mabalin amin. Tungpalak nga tayo ti bagbagana. Alan, sumalpakan iti bukot ko. Tiga madanagan, tanatangkan ti sabot-sabot ti bukot ko. San amabtak, oray no aglag-tulag-tu ka, apaman amakasalpaka. Agaraw ka sakbay amakadanon dito'y nihiganti akulaw. Kaya't mau tay-tayab na ka. Saan? Sige, sumalpa akong dita bukot mo. Higanti apagong. Ay, partakam nga rod at imagna apag-ong sa pulong ta ni Dumeng. Hi, nagbuntong kalaki din aya. Ay, di mo pampagan. Tas sabot-sabot ko Di nakdagdagan. Tagpating gaditan tiga partak ko amagna. Saan nakakabaliyo? Ay, salbag. Nalipatak mo ito na pag-unggayam na ito. Naninig. Anya klase tinabiyag na kita. Anya nabiyag na kita masabat ta. Big ang bida. Higanti abunog na ita agdildilat. Higanti aludag. Bisokol. Kaskada gusipeng. Kat siyak ngay, di nakmakita, kokak. Higanti apilat na itaragsaw. Karag kunam, sa anak apilat. Siyak ni ganti akarag. Asos, higanti akarag. Tatang, adda kay ditan. Saan kayo makita? Dumeng. Ayan mo, agpakita ka. Di nakmakita, tanay pigkitak dito'y nagrakap abukot ni kanak. Ay salbag. Kanya dagituin ang nasarsarakan mi kang Dumeng. Di ka nagreklamo. Ipasyar na kayo dito'y lubong me. At datan dito'y lubong ti Pasig ahigan ti ababasit parswa, tatang. Niya dagitan. Higanti nga ipos. Lamok kuton anay kaskada. Niya pa dagitan na higanti Dumeng. Saan nyo na binsa-binsa na kita nida? Nag-uumong da ka na, tanda pagmimitingan da. Agmimiting dagita parswa. Uy, imbaga kanyak ni karag. Kat amoy nanya ti agenda da. Anya ka na. Tanda ka numot barangay eleksyon ni Tilubong da. Ay di ka man magrabak, hindi ka sa... Sana ka mang rabrabak. Kat data ti highlights. Anya highlights? Mayat kayo man wano saan. Da kayo kano ti endursuda para kapitan. Mat ti number 1 kagawad niyaw. Anya. Mayat sa Dumeng. Anyat makunam. Tatang,
assembly meeting kanumot ti maarami dito yung nalayang apasat ti kabakiran. Napalawlawan ka nagiti natatayag akayaw. Wen, kat anya ginanggag ko. Nagsaritaan nyo kinihigan ti karag. May papansa mo ti partido. Undatang, kat may papan iti dayta ti meeting ita. Partido karag ti ayan ta partido. Indauluan ni higanti karag. Agasum dita. Dagayang politika dito lubong dagiti higanti anabiyag. Dapay partido makunko na. Uy, kasmutla iti lubong tayo. Anyat pampanunutom domeng. Kahit mong samot tintagyan dito eh. Awan samot plano mo nga agsubli iti lubong tayo. Pampanunutak mo't na ita, tanay. Pagkandidat pundat, hindi ti lubong da. Dahil nga raw. Pagbalinta nga opisyal dito lubong dagiti higante. Ang anya gayam ti kalaban ti partido karag. Saan ko pa nga mo, tatang? Justino! Ti higante apag-ong. Kasla kaungot na kayo. Ay ibumagbagang dagiti bulad nagdadakla matana. Kalabanin na ko, Justino! Ano isan, higanti apag-ong. Anyasan, kat no sigati frontline iti partido karag akalaban ti partido. Adda partido pag-ong? Ada kat siyak ti dadaulo. Anya? Kwa? Ti amom. Partido bakas lang ti kalaban ti partido karag. Awan utang mo na imbaga na kem. Ginanganas mo tinagdaldalupi sakit naraka babukot kau. Idi may ka dito'y lobong me. Ngamita. Sa balikit din ti pakikadwam. Siya tinangyagkin ka ditoy. Nalipata mo. Diyak mo nga damat partido. Sumurot ka kanya. When no, sumalpakan di tabukot ko. Siya ti sumurutam. Anya? Nudi gagaraw, itangalkan. Saan pagong? Di nakitangal! Nyat pakaringguran dagiti higante apag-ong. Inaklanon do sa nakihigante apag-ong di adda akong dito teritoryo na. Imbag ta nakastrikak dito yung teritoryo dagiti pag-ong. Nasikap ni higanti bakas anang tulong kanyak. Anya? Kandakaan Gustilo! Sakruyan kan mo! Patanak bakas! Di surakay! Imbagla siya kung tinagnomari ti taarmo. Gamnihigan ti pag-ong abayo na ba? Kumpit ka magkita ipos kon Domingo! Owan bakas! Kumpatak! Malang up ko! Tatang, anusan yun na ita bagasan ng sakuri ka na kayo. Libasan tayo na kita bayan abo na pang-ong. Rakapanak! Ta ikalay at kayon di ta naguyoy alana. Ipalayog kayon nga ibalasiw itiwae. May palayog ako di ba? Tatang. Ay, nabati batak mutan. Domi, mabali namin. Kunak man no nakarubwal tayo na ito alaklakayan. Doon mat.
Unay daytan. Sa dino ayat ipapanam, barangay wano mga nakaiti kasar. Anya mga nakitikasar mo nga bagbagam bagit. Ije barangay Sa agudo nga, tatapag sa salitaan may kinisanggo niyang John, may panggapiti project dito. Kasta aya. Uray no last time kun kan sa anak ko nga kandidato at chairman inton umay nga Oktubre. Masapul nga i-follow up ko taad ito'y. Tapno adan to ituloy ni Duming a project. Kasta aya. Kan siyempre, kagawad ak tumutla, o di siyak mo lang ti mangipursige, iti pan nakaituloy, basta dalaki di pundo na. Kasta kumaate ramiden dagiti dadumaan niya. Kumaa? Kakaisuna, nagdadakkel ti pundo ti kabarbarong administrasyon para ti panagduras ti biyag tayo a Pinoy. Unang maganatan sa launay mo't dagiti kontrabida. Makunkuna. Kasta talaga ti biyag bakit? Ngamsan ka no anapintas ti pelikula no san analaing ti kontrabida wenno awan kontrabida. Awan ti pipirmak di ta kagawad Portugal. Anda, Chairman. May resolution tayo, may papanitipan na kasemento ti Ali, ije purok manalaw. Awan, malala. Tapirmak. Anda ngamin papanakit. Mabit lang arot, i-print ko. Tanong sumangpot ni kagawad Asyong, iyudong may basay. Awan tadanas ka na papanak no madamdama. Sige, Chairman. Awan gayam. Awan ti mahiring ita akasaw. Inton malam. Masino dagiti mahiring kan anya kasaw. Agasawa mo. Agasawa? Sino da? Gananya ti kaso da? Battered wife samay. Naglukon. Apay mo ta kinabil na ti asawa na. Sobra ka no, ti kinabartikero di lalaki. Sino da kita nga kasawa nagdinaraw mino na idaraw. Ni Beriyong sangar. Uy, naita ti awag dakin ko na amang mangag ko na kwa. Ti asawa ni Dosyang di tabalasay. Uy, kayat ni Dosyang agsinada kanulangay. Tapasig mata konsumisyon ti aramidan ti asawa na. Naita, kitirigat naita. Malaksi na partag, awan pa'y trabaho na. Dumawat to pa'y langit, igatang na itinumun na. Kat sana mangtag ni Dosyang, so daytan ti rugi ti apada. Kat makabil na pa yun ti asawa na piman. Nagmayataman suwan ninudusagin ti kastataon. Huwag nga raw. Alas 3 dayta kan ada pa'y may Chairman. Ano man dayta? May panggap iti panagsirip ka no. Manin. Kaslanda manin kasta hindi reklamo. Uy, gamita tayo mo siya asawa ti nagreklamo. Sinirip ka no ni bayaw na. Yay! Anya! Uy, ada kami ni abroad ti asawa na. Kit makipagigyan da pa lang iti family house dala kay na. Siyempre, ang damot kakabsat nila kay na. Nagloko mo't day tanadao. Ipag na. Plano na pa, pakipampampag. Pakibihangan ko na kuma. Amok pa yan? Ala. Sana ko nga gudong. Tamang maimasan mi ti agsarita ken sang gunian yun. Miso Namapay na kasta. Aga-asawa dagiti aga-apa kas kada agkakabalay. Imbis ko maanatal na kinaornos ti barangay. Oo nga raw. Ada pa'y gayang may sa reklamo. Ngam, inton alas 10 bigat ti naka-sked hearing da. Nay, sino maninda kita mahiring? Agipag manin Anya? Dadyan ang bayaw na aborton. Apay manan. Anya manan ti parikot. Tinong pa kano ni Borton ni ipag na. Anya, susapo. Anya ti basol ti ipag na to tinong pa na. Nakainom sa kano ni Borton. Siguro, ada na isawang ti babae, tinong panan. Nagalasket nga rami ti lalaki daytan. Di nala na pala basahin. Kat ti kabsat ni Anton nga asawa ni Janang,
Kunana ka no nga idarom na ni Anton tapno agnakam. Anya. Amok pa yan. Nakapay nga adakasta. Agdidin na rom da nga agkakabalay. Nagalas akitaan. Sus Maria Kusina. Nagpaisang. Nagadubot ka na iti may datag aparikot dito barangay. Ay, dede. Napahingay. Sa balimat aparikot dito ya. Nabayagan na kahit ko asulbaran. Ngam aging nga ita. Kastoy pa'y laing. Lusumilir ay pulo sa jak palabanan. Ay na, umdas pa dilawan di katugangak. Inibaga na kasano ang makaputo tak tuglipak man. Isang gear ko man kit din ito ang pusipos at tugaw ni tatang. Mapuotak mat nga ta. Noda umaya sa nga ilay. Wano kabaranggayan nga kasapulan. Ay na, madya talaga. Pagustak malayan. Agsurat ak tulatan no makariingak. Aday ta, naisend ko ti message ko kin Charito. Maragsakan laki ti day dyan umabasa na. Ay, uray lang ti chatback na. Naglai nga na babae. Ha? Mayat pa'y iisiman na. Sinon? Ha? Agasam day ta. Isang put mo pa'y dito'y balay ti kinaampang mo. Sinon? Amo ka. Lalakim day ta kachat mo dita cellphone mo. Ne, nagkunakan ka. Ha? Saan ka din? Umanay la kumamatan nga ejay parlor mat ati pakichatam. Iti chat meet mo. Saan mo nga isang put dito'y balay? Nagdakas laki din ti panagkikitam kanya nga asawa. Si kamat lang ti mga aramid. Amom nga men asaan ko nga ammo ti agosar iti kasta. Takuliglig lang ti amok nga operaton. No kastam laeng, awan na saya at abanagan ta. Nagrugit ti panunot mo. Adayo kumama panunot ko wenno agatap. No saan ko ama imatangan. Day tati madikan ka. Nasabitungan ng tautak mo gapo iti imon mo. Gapo taad da pang gapuak nga agatap. Ay, saan ko nga mukan ka? Ngam nadalos ti konsensyak. Awan dakas nga aramid ko. Maduktalak lang. Papanawon ka dito'y balay. Anya? Adakar bangak iti da ito'y abalay. Tad ado ti kwartak ana aramat wenno nagastos dito'y ngamsika. Anya? Iso adinak mapapanaw. Kang runaan ti amin. Awan rason apumanawak. Kaawan dakas nga aramidak. Kumusta kan, Mari Rodessa? Daytoy ano san natan di kastoy at trabaho, Rosa. Ay, mayat da ito yun, Mari. At least, si Kati Boss, wano boss mo ti bagbagim. Wan matkit di Mari, agpamanicure ken pedicure ak man. Ay, uwan Mare. Inton malpasak, sumublat ni nanang ko. Sige, Mare. Mabiit lang, Mare. Sumbatak na daytoy. Ay, wala, Mare.
Hello, darling. Ay na, nakaawag ka man. Hello, darling. Naimbagmantan puntat ka. O anya, ada ka din tayo ibagbagakan ka? Kasapulak na ngamin unay, darling. Nandan. Iso nga rin mawag No kasta, pagkitaan ta, darling. Sikaman. Iti sigod Okay, agyaman na ka. Ay nga, nagimbag ka launay. Kasapulak na ngamin, katawan sa baling nga asit ka. Ay na. Basta anda kanya. Saan ka mapaay? Okay, darling. Inton alas 5. Agsarak ta nga rod. Sure, darling. Sige, see you. Bye. Bye, darling. Ay na, pasensya ka na, Marie Rosa. Okay lang, Mari. Mas daaw ka siguro. Ngamin, darling, tiawag ko iti kinasaritak. Ni Charito da dya akasinsin ko. Ay, kasta ka day? Kinapudno na. Isut pagin imunan ni Sinon. Anya? Ipagarot na at chatmate ko. Di na laang amo akasinsin ko ni Charito. Chatmate? Uwan, Mare. Adda business me adwa. Ang mga no kayat mo ti agorder. Pasiga beauty products. Alaman nga ro. Nariga at no baybay am tibagim. Ang mga no kumanigid ni Pare Domeng. Aniya? Isut na ko na ni Mare Rodessa, nanang. Agim-imon ka no ni Pare Sinon. Gaputa atapen na nga ada ka chat na asabali a lalaki. Kunambat akasinsin na ko nana. Isumuti ko na nga. Kan bakla ka no. Ay, amok pa yan. Anya, bakla. Imposible mat nga sukat ni Rodessa ni Sinon iti bakla Isumat. Namimbag pa'y kumano tumboy ta isaw ada kasta. Ngamnusan ang malawagan ni Pare Sinon. Amangan no isupay pagapaan da. Ay, mutkit di Ibaga na akasinsin na kami, kan may sa abakla. Singasing kumatkit di ken kwa na Bareng ano san ako maro ti imon nila kay na. Naglu kumutunday ta asinon. Di na kumalawagan nga muna, sakbay nga agatap. Nuluman lang tiririda nga agasawa. Ay, sigurado. Damanan parikot ti barangay. Ay, lakit di Agam sa bagay, saan mo maikat nga agimon ni Sinaon? Ta nagsiksimot kami ni Rodessa. Idinto takas lanaksit aswa ako nada ni Sinaon. Takasanaw, medyo malataron kan bangkak ti ayan na. Siguro. Sakit di napayam mo ti agusar iti cellphone. Naspakan. Ay, yan hangam ala. Sapay la kumaa. Taag limpyuran tumutlaang. Tadi ka tagba nagtumanan asina. Nagdin na rom, dagiti agipag, tatinong pa, jay bayaw na. Jay mo't may sa sinirip na kanutipag na. Nyamot daytan? Uwin, sa bali lang dagiti agasawa manen na kinabil tay lalaki ni bakit na. Apay kanumay. Bartek kano jay lalaki. Kitagkabil no awan na imas asidana, kundi da ikan iti igatang na iti ara. Nagdadakas mo't dagitan? Mas dawak man. Iso lang arodin ti awan kanot may tultulong na iso pa ti daganas na ngagkabil no awan masidana na imas. Kat, anya nga ro tinagbanagan ti hiring da. Natural. Nagkarkari ni lalaki adinan aramidin pa'y dagijay. Kat asawa na mo't ngay. Kaya't na talagang ti makisina ken lakay na tapasig arigat perhuesyo ken pariko ti papaay ti asawa na. Saan mo mababalaw no kasta tirik na na? Adda kano lang amin kadwa ken babasit pa'y nga nakda. Nasaya at launay ano pod no mati kariday jay lalaki.
Ang mga ninton makaangot iti tansa no kalub ti botelya ket dosagan naman ni bakit nad. Adda nagpinirmaan da. Ano sana tungpalan ti lalaki ti Karina? Sanen amakidin na ti babae ket dinan pastreken pa iti balay da. Nalpas, finish. Agasam da ita. San lang iti Facebook? San lang a chat? Ngem. Nakisinarak ka pa iti chatmit mo wino lalakim. Unay matnaitan sinon. Nagrugit lagi din di pa nagkitkitam kanyang asawa. Amom ka day. Babawik anang asawakin ka. Anya, unayin data. Total, dadakkelan dagiti anak ta. Uray agsinatan. Anya, Kas iti nakunak. Pumanaw ka. sana ka pumanaw. Tanda karbagak iti da iti abalay. Awan karbengam. Tanangaramid ka iti saan anasaya at iti kalay sata. Saan ka din ngayon bagakkan ka? Akasinsin ko ni Charito. Kan may sapay, bakla. Saan ko apat yan? Ang mga nukas jelaeng tapno sa anak nga agatap nga ada relasyon nyo. Sige, tapnumapnag ka. Paumayag ni Charito. Saanin? Ang mga numadusag kuntupay kat agbalinak a kriminal. Agbabawi ka iti parang pagpabasol mo kanyak iti barag asaan kong amo. Noon niya pa iti magak. Diyak naman din naramid. Saan ka nga minan nga aglibak? Tanaglawag. Nakaragragsak kayo pay. Kun darling pa iti inawag yaw bayat ti panangan nyo iti restoran. Anya? Ti kunam saan kong amo? Kayat mo ta ipakitak paikin ka tiladawan nyo. Adwa Nukasta. At dati ng danak amang siim amin agaraw mo tapno amom. Kat saan ka na makalibakpay? Saan ko kumaiuman da ito, chairman? Ngem, kas amati barangay. Kaya't ko nga adda katulagan me, nga awanan bibiyang pay titunggal may sakada kami. Naglanggong kan. Chairman, Imbis kuma, nga urnusin nyo ti bagbagyaw. saan ko amaklon arugrugitan day jay ababae ti ulok, chairman? Sanak pa yung makapagkuminto. Tasan ko pa'y anang ti bunag ti asawam. Anya? Sige, agsango kayo dito barangay. Sige, chairman. Ta ipakita kada kayo tinaalak nga ebidensya. Marugyanan ti hiring. Agyaman na nagparang kayo adwa. Umuna, kayat ko nga idatagyo dagiti ebidensyayo iti akusasyon nyo wenno akusasyon mo sinon. Ken iparang mo ti ko na masaksem, Rodisa. Wen, chairman. Adda dito'y aselpon tiladawan da iti chatmit na wenno lalaki na. Saan ko alalaki ti kunam akadwak dita? Taadda dito'y akadwak ni kasinsin ko, chairman. Nga iso ti ibagbagaday ta alalaki at chatmate wenno lalaki. Kasinsin mo? Mabalin ka diti sumarita, chairman. Tasyak ti ponda iti aririda nga agasawa. Nang runa iti duldog akayong ko. Oy, bayaw sinon. No arami ti pamilya yu ti kasta. Saan da kami nga padpada? When? First cousin ko nin San Rodesa. No ti ko nam a darling inawag mi. Podno. Kasta ti kasingid mi adwa. Siyakmat ti sumarita, chairman, numabalin. Sige, sakbay pagsaritaak ni Sinon. Tangay na dagsan da ito'y nga akusasyon na kanyak, anang papanawan na payan kanyak. Addan pangadang ko, chairman. Saan aday jay ti parikot? Total, dakkel ti gastos ko iti balay mi.
Ila ko me kat pagbingayan me. Ah, Saan ko maapagsinaan ti tao ti pinagtipon ti Diyos? awo na. Nukas ken kwa na metlaang aduldog. Heh. Uray labsingak daytan apilin ti Apo. Nakaikadang akon. Saan kon akayat ti makiden na ken kwa na? Ken adameten kadagiti anak ko no asino ti suruten da. Dayta ti pagdanagan ti palso nga ata. Nagtagtagay na pakmanay.